Saluton, kai bon venon al nia nova Zamenhof medito. Ni estas je paĝo 15 kaj ni atingis la kvinan strofon de la preĝo sub la verda standardo, kiu estis la lasta strofo kiun Zamenhof laŭtlegis en Bulonjo ĉe Maro en 1905. La verdan standardon tre alte ni tenos. Ci signas la bonon cae belon, la forto mistera del mondo nin benos, cae nian atingos nin celon. Ni inter popoloi la muro in detruos, cae ili ec cracos, cae ili ec bruos, cae falos porciam, cae amo cae vero ec regos sur tero. Do, la verda standardo estas la signo por la directo, alla celo. Kaj kio estas la celo? La celo estas kiam la popoloj de la mondo iĝus denove unu, sen muroj inter si, kaj do ŝajnas ke ne estos pli distividoj inter la homoj. Kai Venus de nove, momento de amo kai vero, quasau reveno de ora e poco mita. Kai mi devas diri a vi che ĉi tiu strofo la mi estas tre naiva. Ĉar mi io miris che Zamenhof vere povis pensi che iam homoi de nove estos ciui bonai kai felicia i sen baroi sen limoi. Char mi sincere dirite mi ne credas che iam ain existis ora e poco della homaro. Eble pro miai antropologiai studoi, chiel studento, ne chiel esploristo, citiu e poco ne niam existis to. Ŝajnas al mi che la naturo de homo estas kaj bona kaj malbona samtempe ci kaj estis ĉiam tial. Tiel. Ĉar neniam ekzistis momento en la historio de la homaro kiam la homaro mem estis tute pacema. Poi, jen, exacte, la instigo por la cunmedito hodiaŭa. Ĉu vi pensas ke sendepende de Esperanto kaj homaranismo interne de Okotopo, sendepende Zamenhof, ĉu vi pensas ke eble homaro povas estontece atingi staton kiam falos por ĉiam la muroi inter la popoloi? Ien ve la demando por cum mediti ciu. Bone. Mi esperas che vi shatis citium mediton. Kai mi salutas vin gis morgau por la vera lasta strofo della pregio. Kai, ciel ciam, antauen. Sen fine.